Nos mester tene kuenta ku tempu ta pasa, dus bo ta haña bo mester tene kuenta ku bo inovashonnan, e desaroyonan den mundu mundial enteramente i Aruba tambe a konosé eseinan i mi ta hopi kontentu di wak e desaroyonan ei. Nos ta nos salubridat por bisa a avansá i mi por bisa ku mi tambe a kontribuí na esei durante mi periodo. Esei no ta kita ku tur e otro gobièrnunan a kontribuí pa sigui desaroyá nos salubridat. Awor aki nos ta na un nivel bastante aseptabel si bo kompará nos ku nos salubridat públiko nivel mundial, pero ainda tin kosnan pa drecha i esei semper ta keda asina. Pasobra ora bo tin desaroyo esei ta pasa asina tambe. Nos ta basta leu, semper e kos ku mester tene na kuenta nos ta un komunidat chikitu, nos mester tene kuenta ku nos parti finansiero ku nos no tin e fasilidatnan manera paisnan grandi, pero apesar di esei nos por bisa ku nos nivel di salubridat ta hopi bon kompará ku e otro islanan den Karibe i tambe ku e paisnan di Latinoamérika. Pero mi tin ku bisa ku e parti di edukashon i e parti di motivashon di nos poblashon ainda ta falta hopi pasobra no tantu ku e no ta wòrdu hasí pero kisas e no ta yega sufisientemente na e poblashon òf hendenan no ta bira konsiente di kon kiko nan mes tin ku kontribuí n'e pa bira salud i hiba un bida saludabel. I was very, I've been very impressed. One, I've been impressed with the conference, but two, I'm also impressed with the health policies that you have in Aruba and the health care that you provide to all of your people here. You know, you may we don't necessarily have you don't necessarily have everything, but you don't need everything. You have access to all of the things that you don't have. And access is what's most important. It's the, you, you know, you have means of getting the people to the resources that where they need, and you have a method of doing that. So I'm impressed that you're providing primary preventive health care and the primary care that the people need. They may not have it. I think they've been a little bit concerned about not having it exactly when they want it. But we're all concerned about that. You're never going to have everything you want it when you want it. But to make sure that you have the health care that you need when you have to have it. Well, the lesson that I learned here is be able to do the things that you do well and continue to involve your community in making good decisions and then look to the big islands for the big things that you need, but also have them know about the small things that you're doing that are making your people healthier and happier.